Roma Press, bišuštar Arija Tumencar kod ive. Сар обштинска организација, мен ко бут на врата да јам совети, а препораки од вас со снејаментари влада. Едноставно е тане о насоке, едноставно информација со магавате сподели на енардоа и тане, те следенено препораки тари влада, ем таро Министерство за здравство. Саат ва е амарешукари паски. Е инако, а мен сар обштинска организација, ко бут на врата, ја дали јам храна е нардоске пакети исто ја ко анав маре пралендро со дуни ринге бут рома е исто ја раменсар организација делинјам варо храна пакети и така натаму последно период исто ја ко на динама помош и вака делинал пе ко машкаро нардо ко последно пути со делинјам си не варо ем средства баши хигиена. Прво посакујнава саренен ге састипе, јег бари бах, некол харлиме аква баро диве, 8 април, о меѓународно диве Ромегоро, и кело ке пајате на аква аква вирус, аква болест, ем ти дикаан глек и светло идема. Буд баро селам и мандар, са е Ромеге джико соло сумна, бак те керават мање о 8 април. Roma Press, bišuštar Arija Tumencar kod ive.